okkar góði vinur, flóamaður Ástkæri Guðni Guðni Ágústsson, blessaður og sæll Hefur kom Hvað segir þá? Prýðilegt Já, þetta mjög fallegu dagur Og stór dagur Indislegu dagur Nú verður menn að vinna Króatana Hvernig leggst þetta í því? 2-1 Hverju skora? Já, ég skal ekki fullra það, ég ætla ekki að spá út í það en ég vona að við vinni Það að vísu á betra að hafa svolítið vera veður Já Ég minnist þess að gefum fram í bókminni Guðnar líf og ég var stundum fengin á lóttisleiki til að herða liðið upp Já Til að herða liðið upp Já Guðnar léttur í lund, heiti bókin sko Já, það nýja bókin Þá var þá í bókin sko Þá orti Kristjánsson og ég fór með þessa vísu og nú snúum við henni bara svona. Mm. Farið í kringum fagran hnöttin, fíleldir með þreki sanna, látið djöfuls knöttin, dynja í marki Króatanna. Þess er helvíti góðgunni. Þetta er Robert. Talandi bókina, segðu okkur aðeins frá þessar bók, það nú verið að spá henni góðu gengi hérna fyrir jólinn. Hún fær fjóra stjörnur hjá reyni Traustasinni og viðbræðin eru ótrúleg sko, þetta er nú bara... Þetta nú hérna svona bók sem fjallar skemmtilegt fólk og sem hafa orðið á veginum í lífinu. Já. Það eru sögur af stjórnmálamönnum eðlilega, ég var þar nátt fram að þessu. Já. Það eru sögur úr þingsal, sögur og sagnir að merku fólki, það er náttúrulega þessir ótrúlegu húmoristar og skemmtilega fólk sem allstaðar er. Já. Ekki síst í sveitunum. Ekki síst í sveitunum. Og margar góða sögur sem að... Vísur og ljóð kveðið röst. Já. Og síðan er ég á bæði og kem víða við í þessu Það eru íslensku dýrin og náttúruna Já Kossin Söðkindina Sem ég gaf einu Já Og draumar og sínir og heimahöfanum Já Sagnir að merka fólki úr Árnestingi og Selfossi Ekki Já, kjördaminum Ekki söguna því þegar að Margrét fekk fyrsta kossi Nei, það nú bara lindarmál en þá Já, það lindarmál Nákvæmlega. Þessi bók komin í sölu í öllum bókabúðum eða ekki? Já, hún er komin mikil viðbrögð og ég hef ekki undan að bóka upplestur og ferðalög. Þú varst með útgáfu þriðjudaginn? Í Hannesarholti, hérna í Reykjavík, Hannes Hafstein byggði það hús. Já. Fyrsti ráðherra Íslands, það var eðlilegt að... Já, ráðherran... Gamli ráðherran væri þangað líka. Já. Hann hóf, 200-300 manns og mikil gleði, Jóhannes Kristjánsson að vísu. Hann tók sennuna, sko. Er það? Ég varð að vera árita. Já. Og svo er ég búin að lesa hann inn á hljóðband. Já. Eða hljóðbók. Nú, bók. Ég ætla að fá mér svoleiðis. Ég les allar sögurnar og svo er þetta Guðnasögur sem einsendar sögur frá skemmtilegu mönnum og samferðamönnum sögur hennig. Já. Það er lesa Páll Magnússon útvarstjóri. Það er nú ekki amalegt. Þannig að það er gott að hafa þetta í bílnum og... En já. þetta er svona desert, þessu hvað er að litla sögur, stuttar, svona eins og falleg ljóð. Já. Og maður getur lesið 2-3 ár, ef maður er í þunguskapið, það grípur maður bókinu og les og svo er gott að lesa hann eftir innum alvarlegu sögum, Össurar og Stengríms og Jóhannu. Já. Það lesi, fá sér þú eina skemmtilega sögur, léttur í lund. Já, nákvæmlega. Guðni, ég verð að leifa þér að heyra hérna eitt brot. Ég átti viðtal hérna við Ómar Diðriksson, tónlistamann og rakara. Morakara, já. Þetta í september og já. Ég ætla bara að leifa að heyra þetta. Ok. Við veitum að setja okkur í samband við Rangárþing Ytra og þar er okkar sem aður Ómar Diðriksson. Heill og sæll. Já, þú verður þess að Ómar fór að byssa. Nú? Það hittir svo leysa að ég er standur Rangárþing í Ómari og hann að fara að gleypa gamla kóngin. Mér sýnist nú allt vera gott hér á ellu í gamlu slóðum Ingólfs. Jónssonar, hér var það eitt svo besti landbúnar á drakarski fyrir utan mig sem við verið hér á þessum slóðum og hér kem ég oft og það klepa mig allir mínu bræður til Ómars Eiríks að ég var í sveiti á bróðum mínum geir í gerðum Já Og gott að minn viti þetta á Suðurlandi En heyrðu nú var hann búin að slett og svo Gunni, heyrðu þetta? Ég heyrði þetta og hlusta á þetta fyrir hjá ykkur Já Nú hann Bubbi í Markaskarði er þarna í öllu sínu veldi að Hann nær eiginlega betur en þú Já, hann er náttúrulega frábæm Já Alveg hefur alveg ótrúlega hæfileika sem eftir erma Já Og með þeim bestu Það segir frá því í bókminni Já Hann sendi inn sögun að Vélasali Plataður
Já, ég, já. Það var, það er eina af þessum stórbrotnum sögum því að Bæring bóndi á Stóra Hofi, góður Franssonamaður, hann langaði á hinsmeistaramóti, þarna upp úr aldamótunum. Já. Út til Svisslíklega. Já. En heiskapur vika og allar nýju vélarnar voru bílaðar hjá hann sem hann búin að kaupa og hann var strand. Já. Og þá ringdi Bubbi. Já. Og talaði við vélasalan og sagði frá því að þetta væri landbúnaðarráðherra og hefndi eftir mér. Já. Þannig að og baða á að bjarga þessum manni sem væri miklum vandræðum. Það var eins og við manni mælt morgun netir voru konin tveir viðgerðar menn og tóku allt að sér. Já. Tóku allt að sér. Já, já. Sem að snerist þarna bílaða vélar og allt þetta. Og svo hringdi hann daginn eftir að þakka þeim fyrir og Bæring komst á heimsmeistaramóti. Já, já, þetta vendar við. Þessi saga í bókinni frá honum. Þegar ég hérna talandi um sögur guðinni að þér, þá hérna höfum við nú stundum hýst þessa sögu. Þá komst þú hérna bankaður upp á í Austurhlíð í Biskupstungum. Já. Og það kemur unga, 4-5 ára gamall, sonur okay. minn og það heyrist í manninum. Svo allóklasaður vinnur og drengurinn hleypur inn og segir Afi, fossettin komin Það var ekki þannig Já, það var ekki þannig Magnús vinnur minn hefur brugðist rætt við Hann brást rætt við og ég held að hann hafi vita hver þetta væri Heyrðu, þú ert ekki ónýtur að herma til hún er mér alveg Já, þetta er að þjóða íþrótt guðinni að herma eftir Já, það gæði fyrir það Það er ekki skadað mig Það er bara... Nei, það skaðar ekki. Nei, og þeir eru náttúrulega stillingar, Jóhannes Kristjánsson einn og... Já. Já, þeir eru allt mjög góður og margir, þeir margir virkilega góður. Líka. Já, náðu þið miklu betur en þú sjálfur. Já, Hvernig... svo er ég kom á Östur fyrir fjall í næstu viku. Já. Í mitt gamla og góða hérað. Já, já, flóan. Einu sinni Árnesingu, alltaf Árnesingur. Já. Ég verð, á miðvikudaginn fer ég í Víki Mýrkjóðs. Já. Þar með upplestu klukkan 5 og... Svo verður stór hátíð Njálusetrin og Hólfsvelli en það miðvikudaginn kemur. Þetta nú ekki Árnesingi? Ísor... Nei, en ég nú að fara yfir þetta fyrst. Já, þetta fyrir daginn. Já, tekur hringin. Það sem Njálusetrið verður vonandi fullt af fólki og Ísor Gylfi stjórnar því og já. Ég segi svo sögur og kynni bókina. Já, já. En svo komum við hér í Flúðum, já. Í Samgöp, já. Á fimmtudeginum, klukkan 4. Já. Og svo í Tryggvaskála. Já, já. Öfugusta hús Selfoss. Já. Klukkan 20 kvöldið eða klukkan 8. Stóru glæsilegt. Þannig að ég vona að fólk að mæta og kynnast bókinni og... Það verður húsvillilega kvöldstund. Það verður húsvillilega aðstofa. Það er þétt aðskrá hjá þér, Guðni. Já, já, það er, sko, ég verð að fá mér aðstofa, mann. Já, það ekki. Getur ekki fengið eitthvað lánað hjá Sigmundi? Ég verð að fá bæði, já, það eru nú ókeypismenn, ég minnum dottir að hug En ég verð sennilega að fá Bubba í Markaskarði og já. Jóhannes Kristjánski þennan Guðin Ágústsson á Brúnastöðum sem að morgunblæði stöðu frá. Já, já, Brúnastöðum 37, hvað heitir það? 36. 36, já. Reykjavík, sko, það ringt, var ringt Lón og Don í hand þegar ég var á þarra. Já. Ég veik að koma upp á helgar þegar menn voru búin að fá sér aðeins og mikið í tána. Já. Það menna skamma landbúnaðar á þarra. Ég held að ég væri svo vinsæll að ég væri aldrei skammaður. Hann fekk skammindar. Hinir ráðherrarnir voru vaktir upp allar nætur. Það var bara ringt í vinmingun Ágústsson. Og hann var svo prúður að hann tók allum vel og segja að þú hefur mikið til þín málsvinnum en viltu ekki bara koma neyri ráðunnið á mánudaginn og við gerum út um málið. Næra þér þokkalega, Guðni? Já, já, hann líka röddina og... Já. Og en hann, honum var ofboðið þegar var ringt eitt sinn í hann klukkan 8 á 9 morgun til að kvarta yfir lausugöngu búfjár. Og þá sem að kvartaði sko hann verna þegar að tala við landbúnaðarráðherra. Já. Og hann sagði með mínum málróm, ég kem eins og skota menn skjóta allt þetta búfjár. Skellti svo á. Já. Þannig hann hefur haft himra ilmikla þjáningar og oftur í lagsað. Já. Að verða fyrir ónæði best kallinn. Já. Þetta er alveg magnað. Já, já, það er margar skemmtilega sögur af fólki og... Bókin snýst sem minnst um mig sjálfan en Já, þetta er náttúrulega, þú ert búin að gefa út af þessu Þetta guðin er Já, og miðjum aldrei Bráð skemmtileg bók Svo, já, skildu lesning fyrir alla Já, já, manni, hún var mikið keft og mikið lesin og Biblía framsóttamanna Ég finn, já, ég finn hún fyrir þjóðin Já, ekki þeir engu máli, það er gott fólk Já, alveg satt Og hér koma við sögumenn úr öllum flokkum Já
Nú voru þið Össur Skarpi eins og mikli vinnir. Já, vinn í öllum flokku Össur einn af þeim, hann nú ekki tatt samband við mig út af sinni bók. Nei. En hann var ansi skemmtilegur þegar hann fekk að blokknónni. Já, það var það. Ég var hann að býða þér að kaupa miða á landsleik. En svo var það tekið af honum þegar hann var ráðherra núna í síðustu ríkisstjórn því að þið var svo rættir við blokkið hans. En nú var hann gefið það út. Já, já. Hann búin að gefa út í bók. Já, en hann fekk nú ekki nema þrjár stjórnur hjá DFF í morgum en ég fekk fjórar. Já, já. En með yfir höndina nú er hann spældur heima. Það já, já. Þetta frábært. Hvernig, hvort myndirðu velja pizzu eða kótilega gulabaunir? Hjálpið þér, pizza ekki mat. Nei, nei. Ég man eftir þessari frétt í fréttablaðinu var það ekki. Þú varst að panta pizzu og settir hennar bara undir hendina og labbaðir heim og þetta fór í einhverja köku þarna. Þið hefur átt að sjá Margréti því ég kom með hann að bókundir hendinu. Hún hefur ekki alltaf átt sjötað hennar sælu, Margrét. Nei, það var nú ljóta pizza, maður var öll í ruslinir og botni. Já, ég kann ekkert með pizzur að fara. Nei, en þetta ekki matur hjá lambakjötinu. Nei, nei, það við samanlega. En það þá ostur á pizzunni og... Já, það búin að vara. Það eru ágættar á bræðið sumar. Já, þetta svona... Það borðar þetta með botnánum stundum. Já. Nákvæmlega. Gunni, það virkilega gaman að fá að heyri þér og já, heiður að fá þér hérna í þáttinn. Mínar kæru þakki fyrir að heyri ykkur og gangi þér sem best með bókina, þetta Heiðum, kæra þakki. Takk hérlega fyrir spjallið. Takk það. Það er gott. Já, góða helgi. Hílu því, bless.